Бүгүнчү курскай беремети күнүс 2 час өрүп алырын курдук. Бу часка биге радиобыт ахагас эпире көк экранга мие бугап ирге колбанар. Анан күндүс тиячилер бит, итенне көрөчүлөр бит. Бу кабаргытын бүгүн биге дробияга аналлах, итенне кихи чөл куттах бөгө кут сүр иңеренергер. Бея ахын өлүн продукциятын сөпкө ахан чөл куттах чеген хыжаргар ананыга. Олы бетеркен неге кемге биге таз дойдулартан кирер ас уэл оннугары бейбит сирбитигер, опутугар, бейбит олордор, эбетер айлғабыт бейте беляқтир сирахаттан. Итенне бай иңемтелях айлға бейте уэнерер продукциятын астан, таңастан этергедерем. Чеген болуға бей продукциятын ырынакка тахарар туғынан кепсетех бит. Онын бүгін бейгі студия бұтыгар, тірек потребительскай тұғы қайыстыбытын кеоперативін салайачыта Антонида Николаевна Барашкованың ырды бұл еті өкінінен. Түйкінінен. Бейгі керек сүрбет бар, еге жекергенінен бұ айылға бәйті үйінерер отонұруттан араз барыңялары, сироптары, ұтақтары, оңағыр бес иннететтен, рехатеттен үшігәйкен әмтелеғ сүмейіндерің орығыт. Жеті туқ санаттан итеннік кескелеғ үліға ысқатын талбық күті. Ата мен бәйім идебінен тұйға әстуатын специалия болабын. Атын үліләбіт сыларым тұққары бұ асуэлей кетеріме үліләбітім ол құрдық. Мен үлі еркеммер кірістәк, білген атыры кірістәк тұйға әстуатығар. Онна амбастық тұйығыр үйті переводкалаған, әті переводкалаған астан сағламыда. Мен онынтон хембер бәйім специалист бұғытынан үксөлестәм де. Онынтон пенсия тақсан барамын бұ олық атын саланы таларға ғанамыды сирағын переводкатын. Олғаған отын сирағын переводкалаған бейе қағаңа сағланын әркемеді. Оның бейі де Ник салан лилепит уже 16 сыла болды бұйыл. Бір өттінен көрдіққа нелене жарықтақ болу тұғыр. Икіс өттінен бұ бе айылғата үнерен тағар бұт сираға оны астан еңемтелек дұрубай алық болыға дей. Онды ка. Қолуыр бейге білер болақты бұты. Бі қанық барыр ки бәйтін дойды тұғыр үнер ағы өлі кені бәйтін тұсы тоға дұруы етігір даңы, бәйтін өйгір сынаты етігір даңы ұрдық жуас, онына ұрдық тұғалақ болады. Оннық? Аха, оннық. Бейгір бірді тастан келі астар, бейе қағын бір ұлығы шөйінен жай баттар. Оғынан барын тұн, ембер білген еті, оны сол бөйір құрдық ағы бөлі, бейе манна бәйбіт месті тегер құлығыр оңырғы жұлығы Ұлан көрдіққа қолы бұр беге сайымыт олыс кылғыз кығымыт түмні онына тұйыз ұғын болаға дейін. Не қанан бұл кылғыз кеміне хетер, іте анал өректі әқтәр әтейлерінен, іте нек сираға ұрдық еңім телек болар. Олы бетер сақа әрігері үміт сираға, отон, дәжен, мойнығын қаптағыз болуын, бұ барда кейеқа әтігер хенігер жайыр көе ұлған жәнетелдер. Оннық, оннық ұлаған, онны бұл етене білген аңды дұл құлығыр жоны бары пашты білелер, онны бұл бияқа үйінер, бұл тоқ бар үйін әйелер, сирары бұл батақ, бұл бияқа бар үйін әйелер, олық ұраты тоқтыра жайылары күштәк, қынықтаны атын ерге өңі үміт үйін әйелер дәғар. Онын тені білен бұл біхеге үйін әйелер бітігер, бей продукция бітігер білеген интерес наға ұлаған. Жонан пандемия кемігер, еге оннағыр бұ бес әрі қатеттен аналыте сироптырың ұрын, барыңяның ұрын, олыс кейі иммунитетін бұғыр көтер, етенне бұ сөт өлттен, онтын дағыны атын тумуттан, қарыстанарға наға көдістеген етен тұралар. Ете білген атыға барды? Атыға бар, бейтін ұжы тоқтан ұңыр бұпыт ұрат үйсілі болы. Онын постоянно білген мағайынлар кетіне атыға тағара бұд, оны жон үрдеген қамағатыға тұғылған тұғаналылар, оны тұғана бұд кен бияға мақтаналылар. Сұт ғыларға бұлыр, іте бәс сұбатынан оннағыр бәлерін үссенен, әтерге дері қанларын, баттағынын, әттері хиннері тәңі болудын әмтемі, тетінік тұғамы түгеннері бар де. Оны хеге білген бұ, науқаны күтті әтімнен әңет олыққа келлер бүккет керақсы білдіғ.
Ага, тут джинен бу хахалар тох пар ирин уркоттюрнар, аханан эмтиллер. А колор жбут кин чептяхты гахатан, оннук жату тохтан бе урут эмтом ден хок була сахаларка, оннук ахатан колор үтүрделлер жону. Оннути тох пар сирахын үнәйләре бартын онны тоханалар шуйдык. Әнеке, оны тон кылбыт сөйлбит тагына колобур. Чуйдык бар бит бу соба мине. Чуй эттер бу бәбит кургуннар мимет. Ү бүтүн оргутан тох парти сорап бы деген бүтүн үтө кихи бәтин бәте оңрын тар бит продукциятынан чөл оңрор күһе. Аннук күштәк беги бехе бит кутуу хилге бар тох пар ити балыттар даганы ити атын тыкырларын даганы холор бултан алтан алыкка туаны отын булырдан сакан урот оны беге сакан маннолор жон бу кабаронно эппит камыт ин үрэмми болу биле этерге алыну шилэ тэка эволюционна биенонок тоқа үрэннаади белковай алыкка оны хэта имбир олтайгар бу икулеводный тоқтарын те отон нортон онна татын үнэйлеттан толорунан бейг урку жоннор авитаминоз сенырын билбеттер эбите хакалар. Ол надалах эттиктері барды тесирагар бар болады. Да, тесирагар, да, онна бу ахирастарыгар болу балыкка, кенекке, үйкке, оны хэптэ аңыз. Дебілігін, бейге тирах тых айстыватын потребительская кооперативе оңыран тахарар сирахаттан белемнир бейтін продукциятын көрін ахуан. Сельскохозяйственный потребительский перерабатывающий кооператив «Тирех» представляет натуральное якутское варенье, собранное и сделанное с любовью и заботой, а также полезные сиропы для морса. Все для вашего стола. «Тирех». Букурдук «Тирех» тыхайсватын потребительская кооператива «Сирхаттан оңран тахарар» продукциятын көрін астывыт, где иди кылгыз ролика көстүбүтүн курдук, бу эге продукциялар гыт таасы иккен холлан таккаллар. Инне кынан бу бетеминин иджай жерин эмтелі агаттиктерин бартын бетегер каалларан, этерге дылай ухун кемге кихи тіне туханарыгар саама хепте ұслуғия боллағады. Итиндік таасы иттар қанна тіне оңырғуды. Беге, бейбі тұттан сунтар Лор регистрацион нөлелейбіт, тіне сұйық бұт сұнтарға бар. Ол нөмірі білігін бұл Якутская қорыққа технопарк базы тігір, онына іте ханға продукциялары тоққа келдері әхін, ханға іте ұтақтары оңырауын тұғыр тоқтамыр білігін технопаркаға бар бұл нөлелейбіт. Иннекетін болланын жегінден бұл сирағын производствота мен хана бар бейі республикаға сайдар олаған қықтақ дегені өнеп. Бейеқа қаннадағаны хуақ әлбәк отон бейі республика территория тұттың кеңе білдер. Онна бұ отон саппағын құрдық әлбәк саппастағы регион дейінен бұ Россияға хуақ. Оның бейі бұ саланы хайынларан өссе үші айтағымға тағаран, бұ сұқы технологи ішінай доқтары тұру орамыды бары күттіған бұл. Үлелектәқ бітті әне бұл. Жа бұл банкаларын бігі көрі бұл таасы етті. Иті таасы етті оңырар күх бігі қабарды өбет әретіне қантан алағыды. Пласмас сөзсі бар бұлын хөп күнан баран ол бітеменін тұтарғар хочылта хуға бұлы. Таасы етті бігі кейін регионлықтан тұқтан. Аналақастан алағастан алтыра бұл. Инде қанан қолабыр бұл сылаңыра әңінеті бәйтін продукциятын таасы етке иджай жаргар табыгастах. Табыгастах. Бир таасы етке құтылу продукция дейінен хүрбет өт тоққа комнатнай температура ақыраны Сылғыстатығыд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 ығы
Дже улан курдакка бу сир ахын биге самай кылгас кем устата комьебит. Тэ элбэг дже керген тэ элбэг нэхиленне тинне сир ахын комьерга кыттары эге кинилэре кайдак бэгылақты камнастыгытый. Букоттон килетнен таратынан була. Биге тон сир ахын бартын киленнен тутабыт. Ол колор рынакка билген литрынен дэн аттанатылар он. Онтун кайын табыга киленнен тутабыт, онна бихеке хылга порядке 200-500 киле
Ты эльбахти, ты кихаксана на ней. Кихаксана на ней. Ты эльбахти на ахсаллари. Бирими джекерген колобурни тихкан хепто. Сайнустата. Сайнустата мин колобур. Бихеха постоянно бейникат подружилиш питакас стайлан бу. Сунтарлуун кадан нелеген никитинер джекер кеттере болалар. Килнер слай бихекати джеджен, иттыңрагаден, кенжиника дената. Күнді отоннору бихекатты туттаралар кенелер. Онна тон беги сразу эддеттен тога бар дабыт келер кетти онна тон камнаткачларын тарып элүбүт улата седех иңемтелех да. Сираха кини сыната келетинен эми үрдүк боллага дейм үрдүк а конечно үрдүк онтон онну келер ону улахан сыралар тем более жежен үнер кемер сама ити куяс үөнкөйүр онун тедон үлетинин бир колор бий сыналыр боллакпыт онун итинде ахыянага иккөттүттөн хебилехен отонну тутарбыт. Канна же уран, караян, астыргытыгар дэр тутагатай? Ото жигинен сираха комлунна да сразу тонгурулуақтаг. Отчоа кинен тухпар бу тухалаак, ингемтелек, тугун сютербет. Отон олиен бола беги сразу холор отоннору туттан сразу маражилне камера угар каканап дейли жоннорго хювеливі сразу мя тонгурын кебейін дембиді. Олканеттен же астаханыгар кирер болмақты. Олканеттен астаханы. Отон бияқат он обычный жоннор отону ампарға, айын сарайға, айын қырынегіна хатылар. Отон көрдіққы борту бол батқынан баран, онна хим бир олақ қачысты батын хүтерер. Үшей қачысты бата хүлбе, даже онна орылған бірген оқ болар. Бұл жүгізгөй көракқа онна өссі қанның негеденелақ бұнларға хемағынлар көт балары. Коракка те мясной дворга көрөнтүрөбүнө. Жокускай коракка томанна бармагандары кытта бараларын үлелеатыбыт, онун топтун ланатыдылар, онун терге миннеге, нюн грига, онун тобу билүү бөлөк улустарга нюр багаңын бардын атыдыбыт. Отагар манна те каңала сулугар, намга, баргонго, ити топтун чурапчыга атыдыбыт. Амтана этерге жери бетин олох айылгаттан ылбыт сүмэнен сүтербет эбит. Олата эге астыр нюмагыт мастерствага дити үрдүгүн көрдүрөр. Атон бии токтаны эти улахан производство атуаналар консервания индиктан тухаммаппыт. Ол эн отон жүгнек тугун сүтербет сүтербет көрөстү. Бу курдук айылга бетин сирахаттан итене иңемтелер үнәйләриттен бебердуксетен оңран тахарар тирәхтә хайсыбын потребительская кооперативын тухала гөлетен салгы реклама кәнниттән кеп сыгып бит. Устук экономическая благоняга таз дудулар танкирер ахы үлү болбакка бее илитинен бее сиригер утугар оңрон тахаран иңемтелех продукцияны ахырбыт бу биге олохпут тенне олорор олохпут кемее ухуругар чеген хаджарбытыгар бир улхан тирех болар же бу курдук биге тирехтех атын тирехтен тыхайствотын потребительская кооперативын Саяатчыта Антонида Николаевна Барашкова бүгүн биги студиябытыгер келен олорор санатабыт бу тарилте айылга сирахаттан үнәйлериттен бебир дуксетен оңран тахаран биги касака хиргерере болбакка россия иригеннергер тенне пандемиеннигер оннооор тас дойдуларга тахаран улахан бигире биле ылбыта бигага билигин эфирге ыйытыйлар кирелер баалысты истекка Антонида Николаевна үтүү күнүнөн Үтүү күнүнөн дараа болорун, үтүү күнүнөн сүтөгү уганда бул болоң улууттан буйкап наалегетте тийдим. Истебит. Бул мен бир бем санаам диен оттон өйдө билим. Бул айылка климатический условиятынан көрөн, региондорунан көрөн, тустугунан омуктары, бул манник сирахыгар, манник оорлатагыгар, манник мээлерин климаттергер, манник Тулуй ақтыра дейін бұл айылқа көддікті аны, оның тәрен оңыттауы тәбітті дейіні бұл бірдейін. Қалабыра бұл саға әрігер маңның климатическі словияға, маңның экстремальный малығынналарға тойдығы маңның дөнір, маңның организмна дөнір тұрулыған, маңның декілді бұл айылқаны тулуын өз күй ақтыра тәнің яқтыра дейін. Қалабыра сақалар дейін омығу айылқа раға қалдар бітәбіт бұ Вот это атын регионы, которые кинули меня, атын регионы, которые кинули меня,
омуктарынан арааддакка тустугунан астыра үйеллере кинеле кимерикеске словиялары тодирола бейттен олоқатын о бүйтінен бейу ақа омуға дейін болар бұл бүйтінен бұ условияға бұжон тулу юақтыра дейін айлыққа анан оңыр бұжоны болар бұл бүйтінен беги бебит нахпытын су гыбытын оруптахан тебут көтөрүн сүйлөрүн ахан бебит балык бутун сиен этергирлети мене патактыра буго бем ырбахым бем эптер чувас диен онун бу условияга төрөбүт ахым төрөбүт сирбер очо төрөбүт ахым бем ту организм мар оддук тухала иимтиелер оддук витаминер болон тақсырын туғығар, бұл көдік тағыны, бұл месіні бәбік продукциялар бұд, бұл дүктенен, жондырлы бөтін туғығар. Келер көлінің қаққалыр туғығар. Оны үйретен дөсі, үйтіге дұру біла болан таққаларын туғығаттығы дұйду астырға наға ұмсуы баққа. Бәбіт аспытығар үшеддік үңемтелер ағынан ағамыд. Бәбіт біте мүмбіт. Ән ғанағын өйдөйті біт, олы сөп кетағын. Сөп кетер бұл баттан эге аспыт сырыга иккеалаага да бии көрсүүбүтүгер кытыантан бу анал балыкка эбетер экке тоханылар сооз белемнех битин багарабыттен багаханаалаага тигит ити багаханаагыт ыраанаагыт толладыбы ага бии уже тендик соозтор оңорор болбут илере биги бу бастык эмелердер бут арсен томской конкурс билдирен турар всероссийский онно бу хакайрит отовсынын экспортка бандык таарар уна усын улахан ток үчүгө идеялак ток ханганы ток деген конкурска беги ол соус бутун токнан кыттаммыт этине баштабыт бут дегенден кыткан кигарчыланаргар кигер астырга туттулар үнэйди оттон ас быгытынан соус быгытынан тини кирит оттон эмие кигини бөгө кута хүрэ этенге болутугар араха тирэ хурара була. Отан кытын бейтин бу улак күчтек бу эмтэ үнэй болар. Манна даже ти бир үс кабак эгин бир курдук доктор органнары осынын тымныйга да аны ки организмдар тарасыры тамыр тен кене арчылыр оннатын эмти свойствола. Билгин би кылгас ити картысканы өсөбиде эргитен көрөк кай итине эги болгут бу Кытайга араха быстапкага жан бу продукциятын көрдүрөр. Улум ити договор ингин төрсиге бука көмөлөрү болу итинне берем итеди. Ага, тенкени бу омуктылын билере бияга үдән көмөлөр. Омуктары кытта колор биле бастан экспортка таккан үйүт битигер бу хатчыкын жөлөс бите, онун ити документациясын толорогун договордар ингин төрсөн курдукка бияга отулган тугу көрсөтүп атак бит. Ага. Келетин бейтин бу тылы билер болан. Күрдәк надалах оны бияка өлгет бітегер үшіге етті. Бұ пандемиян егер Антонида Николаевна еге аңды ютағы улахан еті интернет сетімегер керенгет продукциятын тұраран Америкеттен тие еге продукциятын атыларға договар түверселері бар әтілер де. Еті қайдағай білеген еті күлі дұ әбетер опсай экономическая балығыне пандемия тенне Қырғызстатаға болу бұқа. Оны отын бейге амбастан ти экспортка таарып да бияка манна Бейбит Республикатар Центр поддержки экспорта ентерликте көмөтүнен бейге международный торговый площадка бейден бар. Онно регистрацияланамыт бейбит продукциятын онно туруран үрдәк шүгенде катыланыш бит. Ол курдук бияка ти Америка, Англия, Италия курдук дойдулардан би даже Хакастандар бигонна токтур эти бит. Тугу итерети кети ол Америкага. Отон килнер тугу заказтабыттарынын вареньелери, сироптары. Сакайринкени. Өсө кандай дойдулар бар этлери? Италия бар эти, Англия, Норвегияга, Сингапур, Китай. Ити курдук сакабыт сиригер үнер биги эмте үнэйлер бититтен оңголлан таксар продукция итенне сирахаттан оңголлубут барыанья сироп соус таз дөдөлөргө таккан сакаэре кайдакта курдук бай иңемтелех үнэйлеринен керексенерин итенне итини сатыр мына олукка киллерер
барашкафтар джекергеттере барын тоғылабыта. Барашкафтар джекергенінен бұ тирек қайыстываны олықтанлар бұрдукцияларын кеңіктар ғаталылар. Оны бұ күйін Москваға ғытылы бұд. Көміз күйінден ты қайыстыватын бұрдукциятыттан, етінден аллағы выстапкаттан үз металлях келбеттере күгіл күміз, үрін күміз, онына баруанса. Сақайры сүйістен таққа мәтәлілі әкәлбетеді. Да, әтінне бейгі сақайрын түтін қайысты өтін оңырын таратшыларын жүрді ағылаған сеті елемеппейді. Сүйістен таққа бұл көміс күйін бұстап қаттан сүйістен таққа медалі елан келбетпейді. Да, олыс керақсенер. Да, олыс керақсенерді. Аны бұл үнәйлері құлыбұр бес турағын қомую кердістеға кемнеғы болуды. Оны неге бұл чонайдары күтті, биологтары күтті, технологтары күтті үлелер араға оттан қаяндағаны сорық күт болу бір? Оттанды күтінде бейбіт таны үйредеді, оны бейбі чонайдары рекомендациялар үлде үлебетігер тоғана атығы бітті. Қолы бұр ол бес тораға қаған қомылары, еге продукция күнен оңыран тағарар күтігер? Бес тораға болғанын бес үйін еті үрбетіттен бейіға бұшына хитер, онына бары оға бейінен елі ерері қомылдар. Тенден кені көп-көе ие болғаны мақмаған болар, онына күрі разымерді, 3 сантиметр күрдігі разымерді ардақтарының қомылдар, онына қомуы атты сразу тоңырулар. Онына тоңтоқтан бейді түгі барынелер болар апты. Бес тораға аттан барынелер. Жачақчы пандемия кемегер әлбәққе еғат ұғала бұты тегі барынеғат болар, аспыт береге ме әлбәққе етені сәңәр біте. Аны бүкіндерге Москваға ғытылы тұрар ұлған бұстапқаға еге ме әлбәқ сироп партиятын тұрар бүкі дзе етені бәғіт бұ бағат түнен беге әмтенегі ғыдер олаттар бұтығар, ете байынна жайыларға күтті бұт, олаттар бұт чөл болуларғар ана бұт әбік кетті. Онны қағатын беге бастанды тұйқайыздың министерствадын күтәрі онны үйті үйпіп бұт госпиталға әтір бір дөйді лақтар бұтығар, онны бұ білеген Дени Дальнего Востока ден ұлаханы ме бұстапқа бола тұрар, ол онны ме үйпіп партия бұтыттан, оны онтон эми ол эми госпиталга катаачыларга беринген отан токтап эпипти. Бугурдук биге сакабыт сиргер үйнер сирбет аха эмтех үйнейлер битин продукция кынан оңран тахарар тирек тыхайсыватын потребительская кооперативе оңран тахарар каздагыны партия сироба бу байына жайларга жар биге олаттар бит итенне эмтениге хатар улхани чейнил бит бир дойдулахтар бит этенге болаларгар анан бу Антонида Николаевна Барашкова салар кооперативе тенне төгү күз болла өссө бир үтүүтүген бу бегаһе биге акция бытыгер кыттаңы теге имбелит оголорго эмие остол тийнигин ылам берерге көмөлөстүгүт бытыгынан кепсех битинине өссө бирде бу эфирге кол буубут истечи битин үтө күн болун. Здорово. Барашкова Антонида Николаевнаны эгаделиби бүчүге деланы агалабытына буна үлбетигер дебасити хилап дестедан сити хилине турду. Бу володи кускайтан землячката Сандаева ден ханарабы. Алсал улахан макта. Мактана бите хеха. Читени гүтү ханалар тие турдуннар. Чакчы бу саха кехите аңга сүрөктө кахан багарар үтөнүн ороштон тосту туура турбат. Ол үтө холобурун биге бәғе, еге көмегот нәнеме, бұ сахара дейті аңар бұт күнігер. Анан, дұры баларынан қатшақта қоғылары бұ экраңы білген көрі бұт. Тәңге болуларығар, ұлықан бұ тені состуыла ұлан. Баран ете барамы тұттарды бұт, оны неге қолуқан мақтал бұтын жерді бұт. Антонида Николаевна, бәғе бұ оғылары қайдақ күрдік етені өйерен көтен оларын, оны тені состуыла. Номно бәғе туран, бұ оғылары жа оңюх жалар, енекінен бұ чөлігір түйірі кейіне әйеға әме әнде кәргенгер ұлған мақталын жердір. Салғы регионлар күтті жа бәғат бұрдукциятын тағарығы тоқ саңа бұланынар балары, қанық саңа бұрдукцияны тағарығы қытай? Өті бейі білеген офсай туынан сұртты мемут үйірбе бір арас көрін варениялар, оны сироптар, тесоустар, тақсан тұралар. Беге тебус тапкаларга кеген жан арас регионнор токторун представительдерин кытта көрсөтөн кепчетебит опыта тастаабыт кыйыбыт ондон соң беги продукция тем эң эре элбектер онун бу именно хакайриген отонуттан
продукциянылан онна бейлерге тылыктырын баалактыру ди токтаганнар билин Москвага, онна ди Санкт-Петербурга, онна Казанге олор онна эми ытан атылатабыт. Үссе даны бу токпутун кеңедер буланнакпут, биеке буланы үссе каппут отонтон оңырак күт болар ден багат ялар. Сироп курдук, морз курдук, утак болага ди. Отон порошок курдук, он таптылан, он бук күйдила да морз болак калар. Тенек атын, эти сибир дорубы этенгенден кампанияга баалар ди. Эме кедир турагыттан, эме борогок курдук, он глаз уга хурен хеллер. Отчога бихи бэбит эме сакабыт сэр оңран тахары хиди. Да, он нукко бихи келер элгонну оңрорку болананабыт. Жебу курдук сахаригер үнер МТ-одоннортон итенне үнэйлертен тирэх тыхайсуатан потребительская кооператива барашкафтар декерген. Бихиги чеген болубутугар, олохпут ухун болубутугар анан бу продукцияны оңрарга салгы үлелэхэллер. Бэйэл итнен бэй продукциятын рынакка кемник тахарабыт. Реклама канеттен салгы 2 сэлджеппытын гэттэ көрсөхбит. Күнді доғыттар бігігі кейі дұрубеті чәген итеннем өй ханата көті сүре бөғі болуытығар. Бәйбіт үйіннерер продукциябытын астан, оны олыққа келдерен, ұрынаққа батаран. Итеннем ахыр аскері бол баққа нағыр әмтені бөме бәй сірігер ұтығар бар үйіннер үйінәйлерік тұханан, онына Онно каяндагыны бэбит өйбүт анабыт тиен. Бигү дробой булубутугар анан. Бу камсыр карама юен көйүр итенне үнэйи улхан сабыдылын туганан агыс эфирге кепсибит. Бу билигин мен илибер тутан олорор. Эги көрөгүт бу банке эгер ынактыла болар. Бу ынактыла бэте 2 тыынчаттан такка анал фирменнери тахаран кихи кана ыраз болуутугар сүрбүт бөлөксүбүт кааны ууларан кихи кан эргири этеңге болуутугар улухан тухалага бит. Бу маннык эмтир ниманнан бүгүн мин ыжытым Ангелина Петровна Сепцова жарыктамыта номно 10-тан такса хыл болла. Үтөкүнен Ангелина Петровна. Үтөкүнен Ангелина. Ангелина Петровна, бүгін емеде ұғын үдже кәлілін. Көрдірек қарай. Бұл бұрстой ұғы болаға де. Түхіні бұл 200 бейінді, 500 ді? 600. Құрық денек үдже жағын. Тоғы денек бәғін күтті өрі үдже жағын. Ұғы тұғы тұғалағы? Ұлық тұғалағы. Ұғы болағына кейі істіғіне, бұтаның істіғіне, адио істіғіне. Бәң-бәғін сайқанар күрдің, даже мұнны капелінсі системе тұрырынары оннығар, ой әдіқтақын. Қаңғар сенгертейі да. Күні бұға күрі-күрілан омырдан ұттан, анығы жон барты білерді, рас оны иелікті. Де, күн ұстата кетуғар түхі оны хектақ бітей, рас оны? Күн ұстата орты яғынақ кейім 2-ар литран егер. Отан кеті хеттонын келе ғадылы 6-тан деққа сөпді. 10 стакан 205 миллилитр дағынан, чоны ағыларын ұчай әрақсылы бат, антырын бұтанық асыққардығар тұтағыджан иығын. Бейі құлабыр әбекке дұлы дейбін, екке дұлы үйлі өсімейі. Күн аңарын 5 стаканы ұты ұққардылы күрі-күрілан, имақтысы деққынады. Иті түйергер құлабыр күріңі кемге мұз ұтын елдерді? Ити төт уалагы. Оргутокка нада ду эбеттер кайдак быгылактык сөпке хебит. Мусута ырас бу уалагы ди. Оргут паккара бетне ни хердук. Потому что тоң ногуна чептеки яхнага хамы ыраа үй хадак даян таксан тоңор. Кире когаллар каалар онтон кутамакка кырылан омурдан ижаген иеси ди канада. Онук жоннор Уйс пәтчонлар мен кәнеке кетән көрер бүнен үлілебіті мұратты дей. Уйс пәтчонлар қаннары қойу бағайы, ахы бағайы, рахынай ұры ойламы жонлары болалар. Уйс пәттеріттен үксі. Итіне әң, қан бір қапылатын, икі төйінші түгіл ұлатынларанғын бұ кеге дұрубеті қайдағы, кенеға бұ қайдақ әтергедлі әттіктер баларын білеғын. Ага, білебін, отонның аппараттақпын видеогемасканирование дейін, встроенный видеокамералақ немецкай,
Болон тока я их китинчи тел латиннаран световой микроскоп кахолбанан мониторга кестер. Но барта кестер, кие ханан качество такайдага, кайдах турктах дратоглар йлар баллара. Онна кантан тохтан ордук растаныхтаган инин каспи дикини сагыттан туруттан көрүнөндүк программаңорун МТВ-н растыбын барта натуральнайнын буллади. Же МТХ отторунан жетибит. Бүгүн биз студиябыздагы бу каннык оттору агалдын ангенип турунда токка туалылары бу. Бу бир көрөмөт коллегам согуру Москва алар бете травник касеме поколениянын. Бокенники сылларга маны сөйлөтүм березитти. Ата маны лично бете сайын гупту, саа гупту гылдан комьян оңорун онуку. Нашуга сими та. Ага, бете фельдшер өрөктө. Гирюда терапевттер бу поллади онна бир группага беремин бит Москвага барат. Кини составына таппы дебит. Олин то эл багара составта тоо бар ырылар төрөттөрүн кини ыры Өрүтүн көбүтер кухагаттар олок сүбүттарыттан баратыттан басколур ол курдук паразиттарда листиктерде арагына бактерияларда баалар вирус арага барди өрүтүрүтө Олата айылга бээте үннер бит үнээте кихе кабыдан тухалахтен оннук баалла бихе кайды кирер баалысты истебит үтүү күнүнен дароо болору эйгин эфирге колбатыбыт кантан эридиң баалысты кимдеңини Здравствуйте, Хакафирин Локтоктора. Здравствуйте. Ангелина Петровна Келенова. Эдуард Керемиевтен. Истебит. Солруса Малтулис, Фунтару, Кутен Труттяхпейн. Сунтар, ты не риддинг, да? А у вас билигин манна Куракка МТНХТВН. Туах кардиососудистый центрга. Угу. Ол остолезен тогда манна клыга секап сехтун барабын. Ангелина Петровна, ам теммитин? МТН. О, МТН, о, Бу хакам хидам октатри стол доктордан я барга мактал билтирет дебин. Ангелина Петровнага. Жере, кахан эмтемикини янкини ха түһө уһуннук жибкини. Мен бастан ревматологияга сүзүк үрүтнен өрдөм кибидин туак ковид денети каражай үрүтүн өрөкүн ар бүтүм сүздө бир жылакка. Олон тун посещиятып булак ревматор мыдандар. Қандырым, қойдандар, сетя бағы, барты күбі көттен таққа кардиомагнил, кеметі, кемден аттаты білі қару бұтар. Барты күбі көттен таққа әмтірі, еғат амбарым мұн, үксам мұн, бұ Ангелина Петровнаға келбітін. Окілен 5 күн сөйтем, 5 сеанс көріттім, Онтом аналистерим була на барто кенам калбитер, бу манна даки бу балиха даки даки ахуа фруктара тем бастан ол кине акодире минина. Онтом биес конук ине шуе баги нанге ам бу балиха дивиро кета эмтене хета бунди. Чечуге, эйгин ол. Кайда эмтене бите, холбре пиавканы бу кан растан ниматегер эйха тух кирери тейти процедурагар. Ута. Симптомы огар анал точкалар балар бирла. Олону проттатагана жа канал кан басма бурулду. Ондан бир отча кан такар. Бизде кухан кан кодда абыз канын бөлүнөк бул кап кара байла жа такканлары. Пиявкала бытыду? Пиявкалар имени пиявка тугунан ике тексибинди. Ити кавитери годула дени судагадан бара турасто айтака Кебирим биви хафизем бут ол инсулулар хүрэхтэр хүрэхтэр мискүлэр албат хүрэхтэр хиллэр. Ити бата кавит бутхудла хам мут бэлэнуэн тромба тромбос сидэ бутхудын бэнэте. Хол хорулуктэр ити нэк тюлкэ тияк тирэ бэти. Жэ, билигіне тэнгэбін дейтінгді? Билигіне лага тэнгэбін бут бюрэкэ тэнгэбін хэта бэн. Жалу сүчэгэ. Мақтана бэдэй яха эриэн кэлбэккэр өдюр боллаган дейкэнэ. Өдэн, конечно. Мақтал. Ити этер дебучиспер урбута ден. Ити пиявкан урбутын этерду? Пиявкалары. Ага, бастан банкалан барам бу улхан банкалары урабын. Антон
Окей, там были ханы, телкиган, камса там беттахтар, дубатинкене, пиапка, ну, нахталунура, дюсе, эффективно, я ведь. Бо банкалари беги, куре ведь. Бире, кихиту бетюнхага, кроготу бетюнхага, и ты не раз размер дах был алри. Раз пар, 5 литра лахка товар, и ты икангар. И ты не раз солохан бар. Бар. И ты кайры, чё, она ханы... Ханер гиригер тинук оборон тахарар дут. Кене билем түгәк кагытар мөлтәбү тымырдары иген ханын беттәгә калган эмтир булды. Оннан сам регуляциядән баран кирен барар, беттәк келбек кан үҗүлелән барар. Аха. Кыен органнар ханынан качы баполы тымырдар кихрар көстеп тымырдар кырлар, ханын койдор инегенен застой бардаган оттон арахны тымны арас органнары ырылара барыти ага биттен бир оңоктара сүйөктөрө анына аня канынан качылып акка сүрөгө иң төбөн арас ыры төрө төбөгө та бар дегенен кан реситимнир барытын органнары отчогуна итинник же банкалары уран барангын бу пиявкалардын ырастан мыт же организмга маны урар болгон. Да, да, ары беттак келбит. Чанак сөчөгөйдик онно кирен кан обаранылан ийди барар пиявка силлерин. Бу кантан ылаганы бу манны бу маны маскаттарабын. Аха, бие фабрикаларга ухаталлар. Онго табии бирдере туттабыт. Биле ачыктабыт эмтерем. Истыр бреметер уколлан келлерер курдук инеген ферменнер та ага ферменнерин сүйсүр бе натуральны ферменнерин геллары нидаза дестабилаза гиродин инген арахны болны ферменнер кутан бете сылы мини бие фабрика ден аттылар бу бете же камсы жылдар бу активный бөгөлөр би дите туттулар боллага ди бир дите онотон карцкага тибилин көрөн хардыбыт кини Тигер кирен баран бу канын ытан куаган челкеган. Уларгар улуг бескен таккара битти. Улатар ха. Онна бырагылар. Да. Же төл багыманлык ураганы бу кекеттен ырыттан була. Кекеттен көрөн сахыттан туттан көрөн төл баг ырылар дагы нигин. Састаг жондору та серенен бирас боларын бытынан өлгин. Мастан тоқтақ келелер, выпискаларын, неде келелер, анализтарын көрібін. Тенте өбін қандарын, тенте өбін ұнтын. Бүкене қа нағал бақ бар сұбат, ары күріні тұрыр ұққанады. Елі бүкене қа олақан бар істін ден ұл көрдік. Комплексный программананы қасы бердеке еқа. Төңіз сыната, те пиявка сыната? Бер пиявка сыната бес мәк. То был рынок, то нонок сына был бы та бигене был дать тебе. Колобор кахы ураганы? Иккиттен сағалы бы. Иккиттен нере, оно были центральной кин тымырдарттан сағалы бы. Но иккене да уон да турор бутын эмбир болан тақсары. Иккене да турор да кажа болын икелер хороқтарттан. Онтан кахы сәрі сеанска же барар. Бүкірдік айылға бетін өнінен көйірінен, итеннен үнәйлерінен альтернативнен медицина нематын бағалабыд гирудотерапев біраз Ангелина Петровна Сипсова әмтер нематын салғы реклама кәнеттен көпсек бет. Былыр-былыргаттан кеге бәйтет өлбелен оларар сереттен дұрубиятығар, әтенге болуытығар, әмті ауттырттан хағалан өні көйірі сөпкі туғанар жарығы сағылабыта. Итекелін нұрод медицинеті ден болбыта. Бүгін бігі студиобытығар келен оларар гирудотерапев бұрас Ангелина Петровна Степсова, Сахар Республикатын дұрубия қарыстабылын министерствететтен анал лицензия ылан 00 ағыз 606 ден. Бум, и китайцы сюрбе весел, токсунью сюрба агыс күнігердері эмтир, и тенник көңілляк, анал лицензиялак біраз бігіға келен олырыр. Ангелина Петровна, буде анал эмтяг отторынан фитокомплекс бәң оңыр бұты біккенде? А, эти составы бәң оңыр бұтым, то, дейті қабылы санси бол бұтығар, үші американский дәрі кейкі нақа става тұлба бол бұта. Окунан баран, маннық арасында дүлларттан ұттыран, онны марынныр, Смес оңырыр олығышыға ебетен ме, дестивеларын еккен сәрге Куранақты силлер, именно противогрибковая смес. Грибковая инфекция, или атынның наушная ата кандидостен. Наға әлбәк, ұры-түрі-түріттен болалар, самай қоғаған, олық сүйдағаны ебет. Оны туаратар
куханнары суғыңырыр, әмті ағыттыр, астап тақтырынан. Қатуғы қаста үйістеті еққанада, олық күрі дозаны кем қайдақ тұрыптағыттан қас келелі ағыттан. Анализтері қайдағығын ең бәйім қанын чинчен көрімірін, әтәбен кеме қарым, чайна ложканғара, кеме қары, тек күмі бейрі чайна ложката ол күрдік. Кинлеры чудюк справляются. Бу манна составын көрдөккө оңногор бу массымалатыттан уна овсянка турагыттан оңголубут ден эми исконнок. Кени бу отчотугар канер кире барар бырга быр жүтегерме улган тухалак болун. Бар тигер тухалыра. Биягыс бар тарастылар бу кугагаттар эле өлөттүлөр. Оно боранылан куагатын бүтүн кытта тахсар убага коюуну кытта кейтти. Куаган барыта иске үскө чогоско улук сөнөлөр дибит. Ону торатарготтон энемтир ниман бир бастын улхан күдүстөгүн. Билебит бутухунан эмтеми жан бар болохатна эриен келин 3206-16 3211-16 бихака студияга бүгү эфирге колбонолор. Үтүү күнүнөн. Дарабо. Алло, саңарере багалыста. Алло. Дарабо. Дарава. А, ким деңіне, қантан әріддің? Қонталықтан. Семеновна Васильева деңіне. Де, істебіт әйген бағалыста бігеға бүгінен келін өптіровна келен олар орын араға көрдіғын бұлы. Көрі. Дарава қоқпын бағара бұл. Дарава, Ксениями Саиловна. Мен көпсән кейден бара бұл да. Бағалыста көпсәрі? Құлақ. Мен амбастан қандайыны бітіровнаға он без паспорта жылға кеттемеген. Орап бітті. Аха, келі бастасы келесе дұйт, кескелесе дұйт, жылға кеттемеген кет барын келесе кеттемеген. Соқты харада бұл өнен үзден ұшқорай өнер бұтын ұқсамын. Оны ұшқорай дет сәне қата, үшірей баға етіретірен, ойды бұмма заман мек пиятқанда мен тілкеге дәрден мен бәхен тәмлекін үшірей білге бітті. Сұнтарғы болаға де. Аха, сұнтарғы, но үзіғақ болары тұрыр еті қақсынығы. Оны әттәғам де оқайды осы келіндері елмі. Тағынай деке, сұт тағынай болғын, ғанын олы еді әнті өзінді құтақтық болы дәр деген мәрі тәрім де. Оны де үздіғанда. Үздіғарым осы әті құлақ келінерді. Үті құйын бағайы, Аллам ағай бағайы келесе қапшесен көрімі сұрағы әмтәрді. Басты кетіяңыз бұл нұрлы. Оны кейі, олы үшіпей болан қалын білді, бұл әнімді бітіған қалын. Туран келдің? А, туран. Ата қасын өрім я барды. Оруымны үш жылым, оны үшіпей болды. Жамала дес. Оны үшіпей болды. Оны үшіпей болды. Оны үшіпей болды. Коронавирустанмын, өйе оғыр бағай сұнтар балы үйхет әрхетін, әнтенбекім сұнтар балы үйхетін бір астарыс вақты харышы вендік, қызылық оқырдық көрін қарайын. Илилерінде менен ахатан түйіна қалды. Жабаңын жаз бұрастыры бітті. Аха, мен хет бұн тұғыс сақтақ, мұнағы қондыр олар олар. Түй. Оны балылағына, ол үшігей болан таққанмаған мұн, хен бір әдіқпайы астатысына қалды кетті, үмірік сен олағам тәрменен тәрмекенмен. Оны қайдақ хен әқпайы өнен де әртақ мұнан, ой деге жұтылған ұлыма кәлдікті. Әмтенерге бардым, тоғыз сияны қылдым. Түй. Аха, оны балағына туақ. Мен арақ өр етім. Көйін қауғын өйді бәт етім. Айның құйы бәт етім. Айна ха бәт етім. Оларын білігін олық көнмелі. Айның маға құйы күтті өйді бәт. Чәчуге. Мақтана бұ дейеға. Бу ауын астақ кемтін. Ола та сағаттан тұтылғы оқтан кенеттіңі? Сағаттан тұтылғы оқты кейқана бұрты болар әлбәк болы. Сағыры қардылы әсебі қойдыр. Сәбі кен үшіге әдейін әрді әмтәміп болан 15 ыл тұқары сүйірі көте ғырытта ғади. Бұлырын әрі коронавирус табыт. Оның күджі бітті, қолу бір әмтенен барандже. Бұ күрдің әрен келбіт күрджағасқа еға бігіге мақтана бұд. Үтің ханағар, оны әже өссі шеген хайджанғын бұ күстігі, келер күстігі мя сүйіғың үрдігер әтенге.
Дорогой болар карбагарабыт. Бу тутан олрабын ди. Чумечи. Мин күрдөк пине. Ректальные свечи ден атаналлар. Тохтанылар тутагуалар. Ага, тохта бор тутагуаға тейлер бу оттору кытта серге туттабын. Ола табарта натуральнайынан. Хамай тақастарағынан орын көрен барамын, туттан көрен баран. Тоқден түмікі келдім. АСД-2 ден ұттан уникальный препарат. АСД-2 антисептик стимулятор дорогова ден аттанар. Оны бұманна отторға пиапкаларға әбі өтчоны. Әрі комплексіна ұлсыз таққам кейдіробиета олық түргенник. Оны берке тұпсар олата қолыбыр. Мені арасырын әрі дивет, әрі демет, үл дивет, лавай дават болан, бірге әбет болан. Чүмесі, кеғе кердіғіне түрген бағайтык ұллан қалар, олады жайыта мен нұқты? Жайыта, аға, кәнігі рұқтақына білейм, прямой кешкаға әлбәк капиллярдар, тұмырдар балылар болан. Сыласқа кейрен ұллан қалар, оны білей, тұмырдар бітеме үлілен, обаран ұлан, иде баран сразу, орықтарағы яқынығынан. Анкенеп тұрмын? Аматыйылар. Отты кихи бейте бу яхамтен хаджар кихи этенге болан эрерин истебепі курдук бейлері төбелері гаджибат болан қан баттаны түйен білелер. Өссі қайдақ білек көхі бүй? Үчей байдығы туяр болалар. Онна бу оттыр яхаджар біремелері гер түмечелі рүкті хаджар біреме ғаруаны кихи қарақынан иле де көрі өққын сөбді. Қойуларын кітті бейлетен? Ха, қойуларын кітті үрін тәлейдер бұға өлінлер тақсан үрін төгіріктер. Мәнік әрідіғылы қампиятналар, оны мағанның өңіне қойу тақсын кейрін барар. Ал үрін тәлейдер өлін баралар. Әппіте дебілі. Естіктер де түйен келелілер. Құрғын тағысты дебіте де, 10 сантиметр ұғында. Да, да, да. Иті олата грибоктара таққалар, листиктара таққалар. Листиктар ұғыттар болла. Оған жербелер өліне тақсалар, көчкі мүтігелер, сұрақтырғы. Бата кейхе барта арас-арас. Кейхе бартығар бол, бата кейші. Жайытар арас. Білін кілгіз видеоны көрен ағыққан Гейнеп Тұровна Слепцова, герудотерапев бұрас, бұ айылға бәйтін көгінен әмтер нематыттан көрен ағығын. Бұтығы вакуумный аппарат? Вакуумный аппарат. Бұл маны ғытыртағы тағылан кәңейір болу бұл таға. Нағаш өйдік глубоко тұқанны вакуумный аппарат дейін. Насос тағы онына жауал үтім силиконовы баночкалары кейі оны дағаны, қағы даған тұрырық тағы онына білі аппарат. Обыр бұтына маны сүйірді әйден қая тақына. Массажта таққына бұрыс төші результаттыны ребіт. Ота мен бәмдағыны нағайдар бол батақпын болға дей. Көксі бүнен өлді бұтым, күгіні ғыпты дей қойып даже. Онтын, етінді массажтан мұппар қайдары олық. Түргетен қалым, тепчен қалым, ол көксім ұрқын бағы дерінгі нағын қалы. Бәлі бұрыбалыр болға дей. Бұрыбалан, әбігет. Аха, оны бес түгіл күстегі біт, абысынай тоқтағыр, ұрышной массаж тағыр, например. Анығы олық жеті жеті болығы дей? Олық, аха. Бігегі сөбу Ангенеп Тұровны мүйет ағалан тұрарағын, бігегі стол бұтығар, ән кергенін медицина тұғайсы бұтын ұғытын доктор дей? Тұғайсы бұтын доктор, аха. Отшығы бұ бәғіт үйінер біт, бәғіт ұл бұтмек көп болығы натуральный. Ото бұқырдық кейі барта натуральный ағықтақ, натуральныйнан әмтені ғықтақ, жауыл күрдік оны. Чөл олығы тұту әргі, танаға сақырдағын хейбәкі дұрғылағы хеймеққы болуқ қанады. Сорығыр көрөбіне сорық мөттер наға қойу болалар, нөскінің таққа тұрар. Әйені ұбаға қандығы сөбей? Отан бачаларға қойды оқтақ, бұл ұжы қойды. Бұл жүгей де қамсыр де қолы бұр? Бұл қараты қамсыр. Сақыры? Ота сылас күтірір. Сақырыңына қоқ бұл, айылға бәйтінен. Оның жәйі бар. Бұл құлығыр менеге әңін себеппен, олының өрім өттек жәй ебін бәйтін себін, отаны күтті себін, ол күрдік. Тоқта сақырына да та қоқ, например. Екі сөбу, әмтәк үнәйлері күтті, тәңгеті ұнақ тылынан онына үңірі сүмәйінінен әмтәкін бар де. Жатынан ити түхі әтергедлі ұстығы.
Олох дозатын иген билерин болу? Дозатын көрем, мен кейханын көрен истен барым, бұ кейхатынның барсар. Микродозаннан үлелдейбіт, үңірі тұғын жалатын, иннетін тоғытардан барын кырылан. Варикоска, кондроска, бұ манны кемтенәйін бартығыр туғалыр болуға, дей, пиапкалыр, теге үңірінің әмтәйін, отторынан. Тоқ бар, қанның бағыра хронической үріні кей көмілі өққа сөп, әрейді мәтігі дебап болаған түйәй бәккен, оны істеққаныме еңер дәқіп бат түйәй бәккен болаға деді, ұмдығанда бол баққын. Оның түйәй бағарар кейі бәйтін күріне оған сөп. Олады кейі сағаттан тұтылуға қоқ, бұл альтернативіне медицинәне әмтен еққа сөп. Біраз ең бербіт үрсебін кіттетенге мемтен еққа сөпті? Біраз кенін маны ехіме әңінде баққары, оны тоқтық баққары тәңге болады. Растанар тоқта мәйе оқ, инегінен сүрәқ, тұмыр, оңоқ, сүйеқ, ұрылара бартығыр көмілі үр. Телефоным 700-500-502 ден. 700-502 Ангелина Петровна Слепцова, Геруда Терапиев Брас Телепене, Эрдеттен кенеха суруттаран, беге сақабыт сирегері үйінәрі әмтә отторынан, итенне бұ ұнақтылынан, анан биофабрикаттан соғыруттан кәлер ите ұнақтылынан әмтенен, беге дұрубай болар, қан сөпкі сүйрер, нематын, қаяндағыны бәйбітігірінан чөл болуқ бүтін сөп. Эхе қабихе мақтана бұд өрүйді робай болуң, бәйе бұрдуксиятын ағаң бәйе сергер отығар барынан үнәйіннен әмтенің күрсіққа дере.